Bhí Protastúnach eile go raibh tionchar an-mhór aige ar an bpobal i gcoitinne ag an am sin, agus fiú inniu féin le bailéidí ar nós The West's Awake, agus b'in é Tomás Daibhéis. Caithfear an-mholadh a thabhairt do Thomas Davis arís as an léimt a dhein sé, an léimt seo, an trasnú, an droichead seo ó chultúr amháin i dtreo an mhórlaigh, i dtreo an dreama eile. Ní dóigh liom gur mhothaigh Thomas Davis riamh go raibh deighilt aighnis idir é féin agus a chomhchreidmhigh. Bhí fhios aige ceart go leor go rabhadar san chun deiridh ó thaobh an náisiúnachais de agus bhí sé ag súil go bhféadfadh sé iad a thabhairt leis. In 1839, ag léacht a thug sé dá chomh-mhic léinn i gColáiste na Tríonóide, dúirt sé, Gentlemen, you have a country, the people among whom we were born, with whom we live, for whom, if our minds are in health, we have most sympathy, are those over whom we have power, power to make them wise, great, good, Thuig sé go dianmhaith go raibh leanúnachas i saol náisiúin mar a bhíonn leanúnachas i saol an duine, nach féidir briseadh a dhéanamh i dtraidisiún duine ná i dtraidisiún náisiúin gan drochthorthaí áirithe theacht as. Ceaptar nach mórán Gaeilge a d'fhoghlaim sé riamh, ach bhí an-bháidh aige leis an nGaeilge, ar ndóigh, agus tuiscint thar barr aige ar thábhacht teangan. A people without a language of its own is only half a nation. A nation should guard its language more than its territories. 'Tis a surer barrier and more important frontier than fortress or river. Cainteoir dúchais Gaeilge ab ea Dónall Ó Conaill, a raibh ardmheas air toisc fuascailt na gCaitliceach a bhaint amach. Ach is beag an aird a bhí aige ar an dteanga. Ó, is cinnte gur lagaigh Ó Conaill an Ghaeilge, an chaoi ar iompair sé é féin. Anois, ba léir dó siúd go raibh sé riachtanach ag na hÉireannaigh a bheith in ann plé leis na Sasanaigh ina dteanga féin agus iad a bhualadh tríd an dteangain. Nuair a bhunaigh rialtas Shasana na Coláistí Ríogacha, bhí sé mar aidhm acu oideachas a chur ar fáil in Éirinn ar bhonn neamhsheicteach. Cheap Davis go mba mhaith é seo, an dá chineál a bheith ag obair i dteannta a chéile, go n-éireoidís mór le chéile, muintearas nua fás eatarthu. Níorbh é sin an tuairim a bhí ag O'Connell. Bhí Dónal Ó Conaill ar an dtuairim go mb'fhéidir go gcuirfeadh sé sin isteach ar theacht chun cinn na gCaitliceach Rómhánach mar Chaitlicigh Rómhánacha. B'in deacracht a bhí ann ná go raibh Ó Conaill iontach Caitliceach, triumphalist a déarfaimis anois. Ar an ábhar sin, d'éirigh idir Davis agus Ó Conaill go millteanach. Bhí, b'in an uair b'fhéidir ba shuaraí riamh ina shaol, Ó Conaill. Bhí sé chomh míshásta sin le Davis faoi. Ach bhí an Dáibhiseach tábhachtach ag Ferguson mar gheall ar gur sheasaigh an Dáibhiseach suas agus a rá tá Dónal Ó Conaill mícheart agus chuir an Dáibhiseach in éadan Ó Conaill agus in éadan greim ag na Caitlicigh ar ar an tírghrá. Nuair a cailleadh Tomás Dáibhéis ag aois a 31, dob é Samuel Ferguson a scríobh an fheartlaoi ina onóir. O brave young men, my love, my pride, my promise, 'tis on you my hopes are set, in manliness, in kindliness, in virtue, to make Erin a nation yet. Self-respecting, self-relying, self-advancing, in union or in severance, free and strong. And if God grant this, then under God, to Thomas Davis let the greater praise belong.